Апэрэ Тимофее дэжь апэрэшъхь. Паул Тхьэм игукӏэгъу пае щытхъу зэрэфишӏырэр. Исус Христосэу ти Зиусхьанэу сиӏоф сшӏэнэу сэзгъэлъэкӏыгъэм щытхъу фэсэшӏы. Ащ цыхьэ къысфишӏи, мы ӏофыр спшъэ зэрэрилъхьагъэм пае щытхъу фэсэшӏы. Сэ ежь згъапцӏэщтыгъ, ицӏыфхэми къин язгъэщэчыщтыгъ, ежь сехъоныщтыгъэми, гукӏэгъу къысфишӏыжьыгъ, сыда пӏомэ шӏошъхъуныгъэ симыӏэу ӏофхэу сшӏэщтыгъэхэр къызгурымыӏохэу сызекӏощтыгъэти ары. Ау ти Зиусхьан ынэшӏу инэу сэ къысщыфагъ, Христос Исус сыгу илъ зэрэхъугъэм паий шӏошъхъуныгъэрэ шӏулъэгъурэ сыгу илъ хъугъэх. Мы гущыӏэхэр шъыпкъэх, цӏыф пстэуми ахэр адэнхэуи яфэшъуаш: псэкӏод зышӏэхэрэр мыкӏодхэу къыгъэнэжьынхэм пае Исус Христос мы дунаим къэкӏуагъ. Ахэмэ ащыщэу апэ итыр сэры. Ау Исус Христос зэкӏэмэ апэу гукӏэгъу къызкӏысфишӏыгъэр сэ къызэрэздэзекӏорэмкӏэ ищэӏэныгъэшхо къыгъэлъэгъонэуи ары, ежьыркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъун цӏыфхэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зыгъотыщтхэм шапхъэ сафэхъунэуи ары. Егъэшӏэрэ Пачъыхьэу, мылӏэжьыщтэу, цӏыфхэм амылъэгъоу Тхьэ закъом мыкӏодыжьын лъытэныгъэшхомрэ щытхъушхомрэ ий. Амин. Скъо Тимофей, Тхьэм ежь игущыӏэхэу о къыохьылӏагъэу цӏыф заулэмэ агухэм къарилъхьэхи къаригъэӏуагъэхэм атетэу мы унашъор къыпфэсэшӏы. А гущыӏэхэм атетэу дзэлӏ дэгъур шӏоу зэрэзаорэм фэдэу, шӏошъхъуныгъэ уиӏэу, угукӏэ мыхъун зи зыдэмышӏэжьэу, угу етыгъэу уиӏоф шӏэ. Цӏыф заулэмэ ягухэмкӏэ мыхъун зи зыдамышӏэжьыныр яӏэнэу зэрамыдагъэм пае шӏошъхъуныгъэм игъогу текӏыжьыгъэх. Именейрэ Александрэрэ ащ фэдэ цӏыфхэм ащыщых. Ахэр шэйтаным сэ фэзгъэзагъэх, Тхьэр амыгъэпцӏэнэу зэрагъэшӏэным пае.